Jæja, komum aðeins ofan í það sem gerðist í raun og veru á páskunum. Hvernig fór þessi litli hópur fylgjenda Jesú frá því að vera í algjöru uppnámi og örvæntingu, yfir í það að hafa trú sem bókstaflega umbreytti heiminum? Þetta sagan á bakvið söguna páskadagsmorgun. Allt hefst með þessum orðum, með þessu örvæntingafulla hrópi frá Maríu Magdalenu. Hún kemur á tómri gröf og setur strax af stað atburðarás sem snýst öll eina stóra ráðgátu. Hvað kom fyrir líkið? Þannig að þessi vegferð byrjar í myrkri, bæði bókstaflega og táknrænt. Rétt fyrir sólarupprás, á þeim tímapunkti þegar allt virtist vera endanlega tapað. Reynum aðeins að setja okkur í þessar staðrir. Það niðamyrkur. Fyrstu viðbrögðin eru ekki einhvers konar trúarlegur uppljómun, alls ekki. Þau eru ótti. María Magdalena sér opna gröf og dregur þá einu rökréttu ályktin sem hún getur. Einhverjir hafa rænt líkinu, grafaræningjar hafa verið að verki. En svo færist athyglin yfir á fyrstu leirisveinana sem koma á staðinn, þá Pétur og Jóhannes. Og það sem þeir finna, já, það kannski ekki alveg það sem að myndi búast við. Hér skipta smáatriðin öllu máli. Lýsingin svo nákvæm, klæðin liggja þarna flöt, næstum eins og líkaminn hafi einfallega horfið úr þeim. Og höfuðklúturinn, hann ekki bara í einhverjum hnút, heldur snirtilega vafinn saman á sínum eigin stað. Hugsum þetta. Ef þetta væru grafaræningar í flýti, myndu þeir skilja svona snirtilega við allt? Nei, það væri allt í tómu tjóni. Þetta fyrsta vísbendingin að eitthvað allt annað og undarlegra hafi átt sér stað. Og hér erum við komin að alveg lykilatriði. Við þurfum að muna eftir Lasarus sem Jesús hafði reist upp frá dauðum aðeins nokkrum dögum áður. Lasarus kom út úr gröfinni, já, en hann var enn vafinn líkklæðunum, enn bundinn við þetta jarðneska líf. Hann var endurlífgaður. En Jesús, hann skilur klæðin eftir, eins og hann sé ekki lengur bundinn af þeim. Þetta ekki bara endurlífgun, þetta gefur til kynna nýtt tilverustig, algjört frelsi frá höftum dauðans. Og þarna gerist það. Þetta vendupunkturinn fyrir Jóhannes. Og það mikilvægt átt að sjá þessu. Hann sér ekki Jesú, hann sér bara tóm, snirtileg líklæði. En hann skilur, hann tengir punktana. Og þessi skilningur, það þar sem trúin kviknar. Hún fæðist ekki úr því sem hann sér, heldur úr því sem hann skilur. Þessi nýja trú ekki bara einhver innri tilfinning. Hún svo sprenging sem hefur strax gríðarlega áhrif á heiminn, byrjar að rífa niður gamla múra og skapa eitthvað alveg nýtt. Og þessar afleiðingar sjást strax. Pétur postuli sem var sannfærður gyðingur, gerir eitthvað sem var nánast óhugsandi á hans tíma. Hann gengur inn á heimili manns sem ekki gyðingur, rómversks 100 höfðingja. Slíkt var einfaldlega ekki gert. Það voru ósýnilegir en sterkir múrar á milli þessara hópa, en þessi nýja trú breytir strax að brjóta þá niður. Og hér kemur þessi algjörlega byltingakennda niðurstaða. Lykilorðin eru hver sem. Þetta litla orðapar breytir öllu. Allt í einu þetta fagnaðarerendi ekki lengur einkamál etnira þjóðar. Dyrnar eru opnar öllum, landamærin að þurrkast út. En þetta skapaði auðvitað risastórt heilabrót fyrir lærisveina. Hvernig gat þetta passað? Hvernig gat Messias, frelsari Ísraels, verið krossfestur eins og glæpamaður? Þetta gekk bara ekki upp samkvæmt þeirra gamla skilningi. Þeir urðu að fara tilbaka, opna sínar helgu ritningar og lesa þeir upp á nýtt, með alveg nýjum augum. Þetta var heilmikið ferli, eins og við sjáum hér. Fyrst vendingin voldugan konung. Svo kemur raunveruleikinn, niðurlegging og dauði, algjört hrun. En svo kemur þessi eini atburður, upprisan, og hún gjörbreytir öllu. Hún neyðir þá til að endurhugsa allt frá grunni og finna nýja merkingu í textunum sem þeir þóttust þekkja svo vel. Og hvar finna þeir lykilinn? Jú, í sínum eigin ritningum. Allt í einu meika þetta gamla vers úr sálmunum fullkominn sens. Þetta var þeirra leið til að útskýra það óútskýranlega, þessa tversögnum höfnun og upphafningu. Þetta svo sterk myndlíking úr byggingarlist. Hugsum okkur smiði sem henda steini sem þeir telja einskis nýtan. En svo kemur í ljós að þessi sami steinn hornsteinin, mikilvægasti steinin í allri byggingunni. Þetta var þeirra mynd af Jesú. Sá sem var hafnað af heiminum var sjálfur grunnurinn að nýjum mannkyni. Allt í lagi. Þetta stórar hugmyndir, en hvaða þýðingu hafa þær í daglega lífi? Hvernig breytir þessi trú því hvernig maður lifir? Til að skilja það best að líta til Páls postula. Og hugmynd Páls alveg gríðarlega mikilvæg. Hann segir í raun,
Hei, upprisan ekki eitthvað sem við erum bara að bíða eftir að gerist einhvern veginn í framtíðinni. Hún hefur þegar gerst fyrir ykkur sem trúið. Og ef maður þegar risin upp, þá hlýtur það að breyta öllu varðandi lífið hér og nú. Til að útskýra þetta notar Páll myndlíkingu sem allir á hans tíma skildu, súrdeig. Það var siður gyðingara fyrir páska að rensa allt gamalt súrdeig út úr húsum. Þetta var svona táknræn athögn fyrir nýtt upphaf. Og Páll grípur þessa mynd til að tala siðferðilega og andlega hreinsun. Þannig þegar hann segir hreinsið út gamla súrdegið, þá það bara mjög bein hvatning. Losið ykkur við gamla draslið. Alla þær venjur og þann hugsunarhátt sem skaðlegur, byrjið upp á nýtt með því sem einlægt og satt eins og hreint og sýrt brauð. En hvað þýðir það svo að leita þess sem hið efra? Þetta hljómar kannski svolítið fjarlægt. En Pál ekki að tala að flýja heiminn eða vera með hugan einhvers staðar annar staðar. Alls ekki. Hann að tala að umbreyta þessum heimi með því að iðka þessa mjög svo jarðbundnu eiginleika, samúð, góðvild, þolimæði. Þetta eru hagnýta leiðbeiningar hvernig á að lifa uppreissulífinu í raunveruleikanum. Og þetta leiðir okkur kannski að loka hugsuninni, hver í raun og veru mesta sönnunin fyrir uppreisuninni? Kannski það ekki endilega söguleg röksenda færsla tóma gröf þótt hún sé mikilvæg. Kannski öflugasta sönnunin svo djúpstæða umbreyting sem þessi trú vekur í lífi fólks, þá eins og nú. Þegar líf fólks gjörbreytist til eins betra, það ekki sterkasta vísbendingin að krafturinn á bakvið þessa trú sé raunverulegur og lifandi.